Һаумыһығыҙ, үҫкәндәрем! Әкиәт китабына рәхим итегеҙ. Үҫкәндәрем, ә һеҙ хайуандар яратаһығыҙмы? Эйе! Ә иң хәйләкәр хайуанды беләһегеҙме? Төлкө! Юҡ. Аптыраттыммы? Эйе! Бүрене! Бүренең йыртҡыс хайуан икәнен беләм, ә хәйләкәрлеге тураһында ишеткәнем юҡ. Ә бына арыҫландың үҙен төп башына ултыртҡан йәнлек тураһында ишеткәнегеҙ бармы? Юҡ! Улайһа, Искәндәр, Сулпан, Диләрә, Илнур, килегеҙ әле бында яҡыныраҡ. Йүгерегеҙ әле, үҫкәндәрем. Матур итеп ултырышығыҙ. Хәҙер мин һеҙгә шул йәнлек тураһында һөйләйем. Йәгеҙ әле, ипләп ултырығыҙ. Башта мин һеҙгә, Диләрә, Искәндәр, Илнур, Сулпан, бер йомаҡ ҡояйым әле. Шуны белһәгеҙ, минән һеҙгә әкиәт. Йәйен һоро, ҡышын аҡ, уға шулай яҡшыраҡ. Ҡуян! Дөрөҫ, ҡуян була. Ҡурҡаҡ ҡуян нишләп хәйләкәр булһын инде? Була шул, үҫкәндәрем. Искәндәр, Диләрә, әйтегеҙ әле миңә, хайуандар араһында кемдең башына килһен ҡышын тунын алмаштырып, ҡар менән бер төҫлө булып йөрөү? Ҡуянды. Дөрөҫ, ҡуяндың. Эйе, ә беҙҙең хәйләкәр төлкө һәр ваҡыт бер төҫлө генә булып йөрөй. Шулаймы? Эйе. Ҡуян хәйләкәр икән. Ҡуяндар ер шарының төрлө төбәктәрендә йәшәйҙәр. Айырыуса урманлы ерҙәрҙе үҙ итәләр улар. Уларҙы ауыл тирәләрендә лә, хатта ҡала ситтәрендә лә осратырға була. Йорт ҡуяндары ла була. Эйе, дөрөҫ әйтәһең, Искәндәр. Оҙон ҡолаҡтарҙы күпләп үрсетеүселәр ҙә, ә ҡала фатирҙарында ҡыҙыҡ өсөн генә ҡараусылар ҙа бар. Ҡуяндар кишер ярата. Эйе, ҡуяндарҙың иң яратҡан ризығы ул, әлбиттә, йәшелсәләр. Кишер ашайҙар ҡуяндар, тағы нимә ашайҙар әле ул? Кәбеҫтә. Дөрөҫ, кәбеҫтә, сөгөлдөр. Эйе, ә ҡыр ҡуяндары, беләһегеҙме, улар ағас ҡайыры кимереп, йә иһә үлән менән туҡланалар. Ә мин ҡуян тураһында шиғыр беләм. Шулаймы ни, Искәндәр? Йәле, һөйләп ишеттер әле. Танышайыҡ, мин ҡуян. Урман эсендә оям. Бары тик оямда ғына үҙемде иркен тоям. Үәт, афарин, Искәндәр, ҡайлай матур итеп һөйләй белә ул шиғырҙы, бит. Ҡурҡаҡ ҡуян нисек арыҫланды алдаған? Тел төбөңдө аңланым, Сулпан. Әкиәт һөйлә тиһеңме? Һеҙҙең кеүек аҡыллы, зирәк балаларға нисек әкиәт һөйләмәйһең инде? Һөйләйем, әлбиттә. Һеҙ ҙә, телевизор ҡараусы дуҫтарыбыҙ, уйынсыҡтарығыҙҙы ситкәрәк алып ҡуйығыҙ ҙа, беҙҙең янға яҡыныраҡ килегеҙ. Киттек серле әкиәт иленә. Борон-борон заманда бер арыҫлан булған ти. Ә башҡа йәнлектәр был арыҫландан ҡурҡып ҡына йәшәгәндәр икән. Сөнки был арыҫлан теге йәнлектәргә, башҡа йәнлектәргә көн күрһәтмәй ти. Ҡайҙа осраһа, тота ла ашай икән ти. Берәүһен ашай, ә башҡа бишәүһенең йөрәге ярылып үлә икән. Бына шулай урмандың башҡа йәнлектәре был йыртҡыстан бер нисек тә ҡотола алмайҙар ти. Арыҫландың был ҡылығы тамам тәҡәттәренә тейгәс, урмандың йәнлектәре, кейектәре бергә йыйылышҡандар ҙа кәңәшләшкәндәр. Былай барһа, оҙаҡламай был арыҫлан беҙҙе тамам ҡырып бөтөрәсәк. Нишләйбеҙ һуң хәҙер тип һөйләшкәндәр ти былар. Әйҙәгеҙ әле беҙ һеҙҙең менән йәрәбә һалайыҡ. Йәрәбә кемгә төшһә, шул арыҫландың ҡорбаны булыр тигән айыу. Йәрәбә нәмә була ул? Йәрәбәме? Хәҙер беҙ һеҙҙең менән йәрәбә һалышып уйнайбыҙ. Йәле, бына минең йөҙөгөм. Йәле, Сулпан, әйт әле, йөҙөгөм ҡайһы ҡулда? Дөрөҫ, йөҙөгөм минең уң ҡулымда булды бит. Хәҙер, Сулпан, һин йәшер ҙә, ана Диләрәнән һора. Йөҙөгөм ҡайһы ҡулда? Ана был уң ҡулында бар микән? Дөрөҫ, белде Диләрә лә бит. Хәҙер, Диләрә, һин йәшер ҙә Искәндәрҙән һора әле. Йөҙөгөм ҡайһы ҡулда? Йөҙөгөм ҡайһы ҡулда? Оп, Искәндәр ҙә белде бит. Йә, хай, Искәндәр, һин йәшер ҙә, ана Илнурҙан һора. Ҡайһы ҡулында? Йә, сығар әле. Илнур ҙа дөрөҫ әйтте. Бына шулай итеп, йәрәбә һалышып уйнайҙар. Кемгә буш ус сыға, тимәк, ул еңелгән була инде. Шулай итеп былар көн һайын йәрәбә һалырға булғандар ти. Йәрәбә һалыуҙары тураһында арыҫланға ла әйткәндәр икән. Беренсе көндө йәрәбә беләһегеҙме кемгә төшкән? Ҡуянға. Бахыр ҡуян, мына ошондай бәләкәс кенә матур ҡуян ҡурҡып киткән ти. Шунан беләһегеҙме нимә тип әйткән? Эй, ағай-эне, тигән ул. Йәле, Диләрә, һин әйтеп ҡара әле. Эй, ағай-эне. Эйе, ағай-эне. Былай итеп һәр ваҡыт арыҫландың ҡорбаны булып йәшәү беҙгә килешмәҫ. Әйҙәгеҙ әле берәй хәйлә уйлап табайыҡ, тигән. Ә төлкө беҙҙең ҡуяндан көлгән. Кит, хәсрәт. Һинме һуң инде хәйлә уйлап таба торған кеше? Асыуыма тейеп һөйләнеп торма әле бында, тигән дә теге ҡуянды ауыҙын япҡан да ҡуйған ти. Бахыр ҡуянға нимә эшләһен инде? Теге арыҫлан янына барырға тура килгән. Ҡуян ҡабаланмай ғына әкрен генә атлап барып еткән ти арыҫлан янына. Арыҫлан тегене ҡысҡырып ҡаршы алған. Эй, ҡайҙа йөрөйһөң? Һин бит миңә иртәнге ашҡа килергә тейеш инең. Хәҙер инде төш етеп килә, тигән. Ә ҡуян арыҫланға: Мин һиңә көндөҙгөлөккә килергә тейеш инем, ә иртәнге ашыңа икенсе бер ҡуян килергә тейеш ине. Теге ҡуяндың юлында һинән дә йыртҡысыраҡ бер арыҫлан осраған да ашаған да ҡуйған. Мин килгәндә лә осраны ул арыҫлан. Һин ҡайҙа китеп бараһың, тиеп һораны. Ә мин уға үҙемдең хужама арыҫланға тиеп әйттем. Шунан ул йөнләнеп китеп, кем бында минән башҡа хужа булырға йыйына, тип ҡысҡырҙы арыҫлан. Мин унан көскә ҡасып ҡотолдом, шуға һуңлап килдем, тигән булған ти ҡуян. Арыҫлан ҡуяндан теге арыҫландың ҡайҙа йәшәгәнен һорашҡан. Алып бар әле мине шул арыҫланға, үҙен ботарлап ташлайым әле, минең урманға хужа булырға йыйына, тигән ти был. Ҡуян анау яҡта тигән булған да, үҙе иң алдан, артынан арыҫланды эйәртеп, шул яҡҡа табан атлап киткәндәр ти былар. Бик йыраҡта булмаған бер ҡоҙоҡҡа барып еткәндәр ҙә, ҡуян: Ана, шул ҡоҙоҡтоң төбөндә йәшәй инде теге арыҫлан, тигән. Арыҫлан ҡоҙоҡҡа үрелеп ҡараһа, ысынлап та аҫта үҙенә оҡшаған тағы ла икенсе бер арыҫланды күрҙе ти. Шунан был үкереп ебәрҙе ти. Ой, дөмөктөрәйем әле үҙен, тине лә ҡоҙоҡҡа һикерҙе ти. Шунан беҙҙең арыҫлан шул ҡоҙоҡта батты ла ҡуйҙы ти. Ә ҡуян был шатлыҡлы хәбәрҙе тиҙерәк башҡа йәнлектәргә лә еткерәйем әле тип, һикерә-һикерә, ҡыуана-ҡыуана башҡалар янына йүгерҙе ти. Йә, бәләкәстәр, оҡшанымы әкиәт? Эйе. Бына шулай ҡуянды ҡурҡаҡ тиһәләр ҙә, бөтә урман йәнлектәрен теге арыҫландан азат итте бит. Ҡурҡыуын еңгән батыр була шул. Ә һеҙ, үҫкәндәр, ҡурҡаҡ түгелһегеҙме? Юҡ. Беләһегеҙме, ҡурҡыуҙы еңер өсөн иң башта ауыртыуҙан ҡурҡмаҫҡа кәрәк. Бигерәк тә малай кешеләр. Сөнки малай кеше көслө булырға тейеш. Ҡыҙҙарҙы ла яҡлаша алмаһаң, ул ниндәй егетлек? Тик, үҫкәндәрем, ҡайһы бер нәмәләрҙән аңлы рәүештә ҡурҡырға кәрәк. Мәҫәлән, йәшен йәшнәп ямғыр яуған көндә һыу инергә ярамай. Йәиһә яланғас электр сымдарын ҡул менән тоторға ярамай. Тағы ла белмәгән, таныш түгел кешеләр менән аралашырға ярамай. Тағы ла бер нәмә. Ҡараңғылыҡтан ҡурҡмағыҙ. Төндә йәнһеҙ нәмәләрҙе йәнле булып күренә ул. Ә йәнлектәр әкиәттәге ҡот осҡос йөнбәрейҙәргә әйләнеп китә. Шуларҙы хәтерегеҙҙә тотһағыҙ, шөрләмәҫһегеҙ. Аҡыллы, батыр, көслө булып үҫегеҙ, ярармы? Ә бөгөнгә хушлашайыҡ инде. Һау булығыҙ, апай. Һау булығыҙ, үҫкәндәрем, һау булығыҙ. Йә, йүгерегеҙ инде. Осрашҡанға тиклем, дуҫтар.